Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yar bade yián tukkán Bangla news, zennán mui icára diyum diya. E hóbor gán fúniyóre mui Bangladecór maa boin ar baf báin ókkol onorár loi mukátib. Foila cúrur maze añára Rohingya koume Arkanor zominolla zendilla ador muhábbot rakí, Bangladecór zominolla yó héndilla ador muhábbot rakí añára Rohingya koum. Nizor Rohingya koumolla zendilla ador muhábbot rakí, Bangladecór maa boin ar baf báin ókkol, Bangladecór pablik ókkol yó añára Rohingya koume héndilla ador muhábbot rakí. Kiyólla rakí de? Rohingya koumore e Mok koum ibáye, hás gorí Mok koum, añí oinno koumor buk dí sóri no zai. E Mok koum ibá óiye de Rohingya koumor zulumor asas óiye de ibá. Zulum goijjé de ítara, goráiye de ítara. Oinno koumor diyóre. E Rohingya koum zará tarikore buzó, tarikore foró, tarikore zano, onoráttu bekkúnottu malumat táibo. Rohingya koumor katel óiye de, Rohingya koumor genocider óiye de, óiye de Mok koum. Duniyai uddú aijjó hotá yiánor báfi no fare, añí dekí de. Duniyai báfi aitté buliyóre ICC court-ot, ICJ court-ot, hé, Mogor leader ókkololla case óito. Ziín Rohingya koumore genocide goijjé de goráiye de híinor asas híin aijja duniyar muúntu dhuwá bisi berar. Buijjó né? Ziín oddi goráiye híin Rohingya koumor genocider óiyore ítaralla buli case óiye. Ziíne goráiye, saiya, tóile mujrim honnúa, genocider honnúa? Mok, ziíne Rohingyare genocide goráiye, adde goijjé. Íba basi giyói. Híin aijja duniyar muúntu dhuwá bisi berar. Íba óiye de honnúa? Mok koum. E Mok koum íne beci deri óite Arkanor zominor maze Rohingyare hókottu marum gorí, haçi mari genocide gorí, Arkanottu Bangladecór zominor maze dhekkaiyóre duñraiyé de aijja 8-9 bosór soler. Aijja foijjonto onorá só. Ar dhákottu Rohingya koumore Arkanor zominottu sáf gorí baade Arkanore abbar Borma hókumottu hári loiyóre tará Mogor dec banaibálla buliyóre ar dhákottu plan gorí aiccé de, ibá óilde hátiyar doriyar party Mogor dhaháit ókkol, ziín Mok bagi. Iín goijjé de adde goráiye de bekkún ítara. Ar dhákottu military hókumotor sahara loi Rohingyare Arkanor zominottu sáf goijjé. Ar dhákottu military hókumot ziín taráre, hé, bolail Rohingyare haçibálla, maribálla. Híinottu hári loiyóre tará Arkanore Mogor dec banaibálla ibá plan beci deri óite gorí aiyér de bazi ókkol. Buijjó né? Tóile ítarattú moksód yián hásil ói giyói goi. Bana sirif eddúre kafi no. Mok iínor erada eddúre kafi no. Arkanor zominore Mogor dec banan bana eddúre kafi no. Ó Rohingya koum, ó Bangladecór maa boin ar baf báin ókkol, onorá yiánore thá no foribálla. Mogor planore thá no foribálla, hás gorí Mok koum, Buddhist koum beci asé. Lekin añí oinno koumor kiyá no zai. Mok koum zennú asé. Ibá Arkanor zominot óite Bangladecór Rangamati, Bandorbon, iín, enti Indiyar, giya tiya Tripura, Mirpura hoódde iín bekkún Mok ókkol. Iín bekkúne mili zuli, baáror Mok ókkole, bútoror Mok ókkole, bel mili zuliyóre, ítara plan, diyan plan goijjé. Ek dhákottu Arkanor zominottu Rohingyare sáf gorí felon, ar dhákottu Bormar Arkan yián adde Bangladecór zomin híni foijjonto yián hári loiyóre ítara Mogor dec banon. Buijjó né? Okto ibá ítarattú yá ói giyói. Foila cúrur maze tarár erada foila gán fura ói giyói. Rohingyare Arkanor zominottu haçi duñrai felaiyé. Baki roiyé honnán? Arkanore kobza gorí felaiyé Moge. Baki roiyé honnán? Bangladecór feni foijjonto yián kobza gorá baki roiyé. Yar age Mogor zubanottú onorá fúinno de asé, añí banai hoiddé no, hásot gorí hoiddé no, honikkáre ziyán deikki, fura duniyai deikki, onorá deikkó. Yián hoiddé. Mogor target bana Arkanor zomin no. Mogor target Bangladecór feni foijjonto. Ó Bangladecór maa boin ar baf báin ókkol, onorá gúmot no táikko. Onorá gúmot no táikko. Rohingya koume zulum hái felaiyé. Añára no sai. Ziíne Rohingya koumore zulum goijjé Mok, híine Bangladecóro Rohingyare goijjé fán, dec sára tos sára goijjé fán, Bangladecóro héndilla goríbo de yián añára no sai. Étella añí hás gorí Bangladecór maa boin ar baf báin ókkol onorár loi mukátib, onorá uciyar zogói, onorá gúmot no táikko. Musibot onorár uore yó aibó de yián dekíyore añí onoráre uciyari diddi. Onorá yó buzí faro, oktor uore, thaimor uore. Mogor plan hoddúr, Mogor plan ki? Ítara diyan planottú yá fas ói giyói, ekkán baki roiyé bana. Diyan óilde ki, Militari hókumotor átot loi Rohingyare jenosaid gorí félaiye, Arkanottu zomin sáf gorí félaiye. Arkanore tará kobza gorí félaiye, diyan hásil ói giyé. Arekkán baki roiyé diyan, Arkanore tará zettót maze Mok ókkole tiyai faribó. Ehón duniyait tará support loibolla buliyóre dehór Amerika foijjonto Mogor lidar ókkol, hé, Donald Trump loiyóre, hé, tará dase hoto dhilla gorér Bangladecor maze dase Amerikar armi tarmi aniyóre deikkó onora. Buijjó né? Iín bekkún Mogor plan, hé, ar Amerika yó hon plan loi gúrot de iín onora, añárattú onora bout beci buzi faro. Iín tará zar zar boitte zar zar moksod loiyóre, ar ekká to India. India to dor óiye de Bangladec dase Pakistan loiyóre dase left goríyóre India lla musibot aníbo, tar India lla hótara óibo. Iín bekkún India, hé, dekíyóre Pakistan, ya, India, Amerika, enti Mok ókkol. Tará iín Mok bagire Arkanore kobza gorát di, Arkanor zominore Mogor dec banai di, yíantu Feni foijjonto Bangladecor yíanor dóloi, yíanore Mogor dec banai di. Buijjó né? Yíanore Indiar maze, Indiare yíanore hiru banai di. Amerikar héçe gáñthi di. Amerikar moksod óiye, target óiye de Sina, Sinare duñron, Sinare maron, Sinare norom goron. Indiar moksod óiye de, yían maze Pakistanore goilté no don, hono musolmane holla tuli no faron. Hé, Indiar icarar maze solofan Amerikar bol loi, buijjó né, yíanore dase Mogor dec banai don, buk dise banai don. Yían óiye de Indiar de, hé, Amerikar ar Mogor plan. Mor báiyain, onora age buzí no faillé yó, ó Rohingya ma boin ar baf báiyain ókkol, hás gorí Bangladecor public, Bangladecor ma boin ar baf báiyain ókkol, onora gúm no táikko, onora uciyar ói zogói. Aijja Rohingyare goijjé zulum, dekídde, thaim híba onorar uore aibó, Bangladecor publicor uore aibó, Bangladecor ítara e Mok ine toba gorí dibo. Hálot onora só, añí banai hoiddé no, yar age bout bar onora fúinno Mogor zubanottú, Cottogram amader Moger, tará, Bangladecor iskulot fonná fori, Bangla zominor aijja Bangladecor toba goríbolla saádde. Bangladecor zominot táki, Bangladecor hái, Bangladecor iskulot fonná fori, e Mok híine aijja Bangladecor loi goddarai. Bangladecor loi goddarai, humki dedde onora fúnor. Cottogram, amader Cottogram, en hoódde Changma koum, ar dase Mok koum in, Mok bagi ókkol dehór onora. Itarar target Feni foijjonto. Arkanor zominor maze tiya faijjé na, buijjó de Bangladecot giyói. Itarar fúañti dehór India ar Amerika asé. Etolla hoóidde, oin cóñço táite onora nibá felo. Oin cóñço táite hás gorí nibá felo. Ó Bangladecor public ókkol, Bangladecor zonogon ókkol, Bangladecor hókumot. Onora uore ziyán musibot aiyér, onora oin cóñço táite nibá felo. Rohingya hái felaiyé zulum. Rohingya hái felaiyé. Onora yó zulum yían no hóban, zulumottu basibálla wokto táite, thaim táite, onora mani toiyar ó. Yían toiyari lo. Oinore cóñço táite nibá felo. Hás gorí onorar fahari elakar maze adibasi, adibasi hoi hoi. Buijjó né? Tuáñra ziínore dase bái buli buijjíla, íin óiye de ek nomboror ducmon. Bangladecor laiyó, Bangladecor publicor laiyó. Buijjó né? Ó Bangladecor ma boin ar baf báiyain ókkol, onora uciyar ói zogói. Wokto zibá bura wokto Rohingyar uore guzoijjé, onora Bangladecor ma boinainor uore yó no guzore fán. Buijjó né? Onora thaim táite, wokto táite uciyar ói zogói. Aijjó beci thaim asé. Hás gorí Bangladecor hókumot, Bangladecor public, onora oin cóñço táite nibá felo. Eddur hoilé onora buzor, añí lamba gorí no hoór. Ei yíanore keéngoríyore mani oin yían nibá foribó de, keén gorá foribó de, yían onorattu gorá foribó hámaká. Zodi onora gaáli gorí boi táko, añára, hé, 20 lokkó manúic así, 24 lokkó manúic así, muti dile uri zaibói. Ar hotá maze hoó Bangali báinde fúni, muti dile hoóde uri zaibói, giya, giya, Rangamatir kiyá. Mutibálla onorar fosón no dibó. Mutibálla onorar fosón no dibó. Wokto abbar Dhaka giyói. Mutibálla, muti diyóre urai dibálla, e Mok ínore onorar fosón no dibó. Buijjó né? Onora uciyar ói zogói meherbani gorí. Oin cóñço táite nibá felo, añí Allar nam hoiyum, ó Bangladecor public ókkol, Bangladecor ma boinain ókkol, onora uciyar, añí yar age hoiyí, ehóno abbar hoóidde hálotor uore. Onorattu zendilla gorá fore, oin yían cóñço táite, onora nibá felo. Zendilla torikal faro. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah.